Ngaizawng neihai kha fimkhur ei tiu. Ei fimkhur dinga ka ti chu, ngaizawng ei nei hin hlimna i beisei hlak ti ro. Ana chu ngaizawng i nei leiin hlimna kha i nei ding ti ana a ni nawh. Ngaizawng i nei chun lungril sawlna, beidongna, ṭapna, beidongna kha a peng che a nih. A kar chang sukhlim zo che a, a kar chang chu a sukna ding che a nih. A kar chang chu hlimna pe zo che a, a kar chang chu maw, suknur ngawi ngawi chang che khawm a nei ding a nih. Sukṭap ngawi ngawi chang che le lungril nat ngawi ngawi chang khawm a siem peng che a nih. A san chu ei ngaizawnghai ni tlat a. Chuleiin chun maw, ngaizawng neihai kha a bik takin khuo dang nei ngai lo naw ro. Khuo dang ei nei chun ei inring hnel hnel am a nih. Phone ei thaw le i mi thaw, tu mi biek, tu message, WhatsApp-a i chat an mi ti maw. Khang kha kei ka pei ta lo zen. Khang nei khan maw, khuo sunga nei tum ei tih, ngaizawng hi maw, khuo sunga ei nei chun ei inhmu inkhat deu khawmin khuo danga ei nei a nek khan chu a ṭhangkai lem reng reng. A san chu hmun khata ei um tlat a, ei nuom le ei zu leng a, ei nuom le ei inhmu a maw. Khuo danga umhai chu video call an thaw a, video call an thaw bak kha chu hmu thei lo hai a tak takin. Video call an thaw pha pha, dut ka hmangai che an ta, phone an fawp a i hriet. Khang kha kei ka pei ta lo zen. Khang nei khan maw, a tak taka i fawp a nuom, fawp i nuom chun khuo sunga khan zawng rawh, a hmel a sie a ṭha hril naw rawh. Nuhmei ni phawt chun chu ṭai vawng el rawh. A san chu maw, ngaizawng i dit tlat a ni chun chu ka ti thu chau a nih. Ngaizawng nei naw hi maw, lungril chu a sawl naw, beidong khawm a um nawh. Ring hlan hlan ding khawm ngaizawng ei nei nawh. Kha lei khan single hi a ṭha ka ti tak a nih kei chu. Kei ka ang ang hin single hi ni tum ro. A san chu ngaizawng neihai ka enin ka lunginsiet tawl em em a nih. Kha kha lei khan ngaizawng nei khawm hi fimkhur met ding a nih aw. Kan cha nuom cheu ni raw se, ka lawm ie.